Góðan daginn, gott fólk, góðan daginn alheimur. Við erum að streyma þessum tónleikum. Þetta háskólatónleikaröðin. Ég heiti Arnar Geir Thoroddsen og listrænn stjórnandi þessarar raðar. Og við erum stödd hérna í Eddu, Háskóla Íslands. Og Heiða Árnadóttir og Gunnar Gunnarsson ætla að spila fyrir okkur í dag. Tónlist eftir Michel Legrand á degi franskrar tungu sem afskaplega hefandi. Ég var búinn að reikna þetta alveg upp í not og bara dásamlegt. Og ég vil líka bara merkja það hér að Háskóli Íslands hlutverk hans að sjálfsögðu líka að styðja við íslenskt menningarlíf með margs konar hætti og þessi tónleikaröð ætluð til þess og þið getið farið á YouTube og flett okkur upp þar eru upptökur frá tæplega 20 tónleikar sem eru komnir þar inn í þessari háskólatónleikaröð, allskyns tónlist. Short English abstract, this is the University of Iceland concert series. We're having our quite irregular noon concert now, and it's Gunnar Gunnarsson and Heiða Árnadóttir who are gonna enrichen our lives with their beautiful music performance. Gjörið svo vel. Var þetta ekki fallegt? Takk, elsku Arnar, og frábært að fá að koma að háskólatónleika og flytja Michel Legrand sem að okkur þykir mjög vænt um. Við ætlum að heiðra hann hérna áfram í dag. Hann Michel Legrand fyrir ykkur sem að vilja fá að vita eitthvað um hann. Hann var franskt tónskáld, fæðist í París 1932 og hann tónskáld og hann píanóleikari og hann útsetjari og hann hljómsveitarstjóri og hann söng líka alveg dásamlega. Þannig að hann bara gat allt. En hann byrjaði að læra klassík og svo fer hann og klárar konservatóríun í París í klassískrum píanóleik en fer á tónleika með Dizzy Gillespie og fekk bara jazzvírusinn og það var ekki aftur snúið. Þannig að hann svo skemmtileg blanda af klassík og jazzi, hann Michel Legrand. En við ætlum að byrja að flytja dásamlega lagið Tungl og ég, sem var samið, hann samdi tónlistina fyrir myndina Yentl, sem Barbara Streisand var í. En því miður náði lagið ekki að vera í myndinni, en Barbara, vinkona hans, gaf það út á plötu 1991. Treystum vinaðir, því traust og öruggt því tunglið sér og geymir nokkuð vel öll mín leyndarmál, svo sem heitar innstu þrár sem blunda hjá mér og löngun eftir ást sem tendrast hjá mér að finna einhvern hjá mér. Tunglið og ég á nærveru hans hverja nótt að heyrir minn grát. Í svefni værum mig dreymir að fljót, ég tjái ást, eina tónhjarta nótt, það sem enginn veit nema tunglið og ég.
eina tungbjarta nótt, það sem enginn veit nema tunglið og ég. Já, Michel Legrand var alveg magnaður. Hann kom upp með það hugmynd 1976 að gera þemaplötu, svona oratóriu líf konu, sem sagt frá fæðingu til dauða. Og hann fær vinkonu sína, Barbara Streisand, með sér lið og þau taka upp 3 lög 1976 saman. En ekki fleiri, vegna þess að sagan segir að Barbara hafi bara ekki fílað restina af lögunum. Þannig að hún var bara mjög upptekin þarna 76 og eftir. Þannig að þeim tókst ekki að klára þetta verkefni saman, en hann gafst ekki upp. Og 2017, þá kemur þetta út. Þá fékk hann Natalie Dessay með sér. Og platan heitir The Extraordinary Story of an Ordinary Woman. Og já, þetta mjög, hann magnaður, þannig að þessi plata á Spotify, ef þið viljið kíkja. Milli gærdags og á morgun, mér virðist lengri tími, já lengri en dagurinn. Fyrir dag og nótt, svart það lýsist fljótt. Því það meira en litur hreinn. Milli spurninga og svars liggur hafsins hljóða þögn. Milli vöggu og grafar velkist ég sem lítil örn. Milli gærdags og á morgun, mér virðist lengri tími, já, lengri en dagurinn. Hver dagrenning sem séð hefur þú, hver vind blær mun þér efla trú. Þær hendur sem snert hefur þú, allt sem áður var, og forlög þín og örlög þín. Milli gærdags og á morgun, mér virðist lengri tími, já, lengri en dagurinn. Svart, það lýsist fljótt. Því það meira en litur hreinn. Milli sumarsins og vetrar falla ár með straumi strítt. Milli inngöngu og útgangs liðast völundarhúsið vítt. Milli gærdags og dags á morgun, mér virðist lengri tími, já, lengri en dagurinn. Því fyrir allar vonir og trú og drauma sem dreymt hefur þú, liggja orðin sem sagt hefðir þú, allt sem áður var og allt sem koma skal. Ég hef því ekkert val. Milli gærdags og dags á morgun, milli gærdags og á morgun.
Michelle Legrand var mjög duglegur. Hann átti sem sagt kvikmyndatónlist, hann samdi tónlist fyrir kvikmyndir í 150 kvikmyndum og hann gaf út meira en 200 geisladiska, þannig að hann var mjög afkastamikill. Og hér kemur eitt lag, The Summer Knows, það sumar veit, sem að hann vann sem sagt bæði Óskarsverðlaun og Grammy-verðlaun fyrir. Hann sem sagt var tilnefndur 13 sinnum til Óskarsverðlauna en vann sem sagt 3 svar. Og þetta eitt af fallegu lögunum og þetta úr myndinni Summer of 42 og kemur út 1971. Eitt sumar brós, þá sumar veit sig óhyggjað úr fötum sleit og sumar reynsar þrungið loft og elskandi það hlýjar samt við sjávarland því sumar veit og vissu á það efar sér elsku augum frá og sjálft það tekur sumar frísengar mánagangi styttist sólarhringur og veröld snýr hvern sinn sumar fingur þá þú sérð dásemd alheimsins og ef þú hefur af visku lært það virða mun hvað þér kært eftir sumarleik þú þig klæða þart fyrir haust. Sumar veit og vissu á það efar sér elsku augum frá og sjálft það tekur sumar frísengar mánagangi styttist sólarhringur og veröld snýr hvern sinn sumar fingur þá þú sérð dásemd alheimsins og ef þú hefur af visku lært það virða mun hvað þér kært eftir sumarleik þú þig klæða þart fyrir haust. I was born in love with you. Ég var fædd með ást á þér. Kom út í kvikmyndinni Wuthering Heights sem kom út í árið 1970. Þetta svona klassískasta, þetta svona frekar mikið klassík í þessu lagi og sem svo skemmtilegt því að Michelle Legrand, hann samdi tónlist bæði, hann vann mikið með jazzurum, bara alveg öllum helstu jazzurunum og svo líka klassískum söngurum. Þannig að eins og Kiriti Kanava og Jesse Norman og já, þetta svona gott smá nett klassískt.
Þá kemur elsta lagið á prógraminu, yndislegt sönglag og eitt fagurt sumarkvöld, Once Upon a Summer Time, sem hann samdi 1958. Kvöld, eitt fagurt sumarkvöld sem allt ég man. Við undum okkur vel við blómarann og gleymiri var okkar dýrð að degi loknum. Kvöld, eitt fagurt sumarkvöld eins og í dag. Við kossa flens og mikinn gleði brag. Á götu krá við sungum þetta lag. Þú varst ljúfur eins og lauf á fögru tré. Svo sæl og stolt ég var og ei eftir því ég sé. Eins og einhver hafi veitt mér lykla París. Þá langan veturinn hann loksins þraut og vorsins dúfur svifið hafa braut. Ég man heyri kvöldsins klukkna hljóm. Eitt fagurt kvöld, eitt fagurt sumarkvöld. Maður er alltaf alveg mættur til París í þessu lagi, alveg bara komin út á götu. En og ég svo ánægði ákveðum að vera með hennan fallega Rhodes, svona ekki æðislegur, lítill og fagur. Við Gunni, allavegna, nú heldum við áfram með hvernig hugsar þú þitt hverfulega líf? What are you doing the rest of your life? Úr myndinni Happy Ending frá árinu 1969 og þetta lag var tilnefnt til Óskarsverðlauna. En það tapaði fyrir Burt Bacharach. Ég var að gera það. Raindrops keep falling on my head. Og því miður. En við tökum bara Burt næst. En þetta er yndislegt lag. En Raindrops er það bara líka. Hvernig hugsar þú þitt hverfulega líf? Hvernig hugsar þú þitt hverfulega líf? Vindar blása þitt vanstillta líf. Mín eina ósk sú sem snertir það líf. Að þú eyðir því með mér. Alla tíma sem til falla hver dag. Alltaf fjör sem þér græðist hver dag.
skín og þú situr einn við afmælisins borð og lát mig heyr þín heit og einlægustu orð. Framtíð blundar augunum mín, ég sé ást í þeim sem von gefur því að elska vakni sál þinni í eftir ástarallot mín. Alla daga míns lífs, vor og sumar, allt til enda míns lífs. Eina mæta minning sú að í sannleika var þér trú. Við morgun bjarm og tónskins merla skín og þú situr einn við afmælisins borð og lát mig heyr þín heit og einlægustu orð. Framtíð blundar augunum mín, ég sé ást í þeim sem von gefur því að elska vakni sálu þinni í eftir ástarallot mín. Alla daga míns lífs, vor og sumar, allt til enda míns lífs. Eina mæta minning sú að í sannleika var þér trú. Þá erum við komin að mjög stóru lagi í lífi Michel Legrand. Hann sem sagt í Frakklandi og hann gerir tónlist fyrir nokkrar kvikmyndir þar og hann gerir tónlist til myndina Regnhlífarnar í Cherbourg og árið 1964 og sú mynd var bara alveg mögnuð. Ég vona að þið hafið öll séð hana. Svo falleg, svo litrík og yndisleg mynd og þetta lag, I Will Wait For You, var sem sagt tilnefnt til Óskarsverðlauna og lagið og myndin sem kom honum til Hollywood. Í framhaldi fluttan til Hollywood eftir þetta ævintýri. I Will Wait For You, ég mun bíða þín. Áfram með sín augnablik og á hann kemur sjaldnast nokkuð minnsta hik, þó kemur fyrir að hann virðist standa í stað stund, en mér nægir
rífast áfram með sín augnablik og á hann kemur sjaldnast nokkuð minnsta hik, þó kemur fyrir að hann virðist standa í stað stund, en mér nægir það. How do you keep the music playing? Hvernig tónlist á lífi haldið? Það sem sagt úr gamamynd frá 1982 og það voru sem sagt Goldie Hawn og Burt Bacharach voru sem sagt bestu vinir sem ákveða að gifta sig. Það er sem sagt fjallarmyndin og þetta var tilnefnt til Óskarsverðlauna og tapaði fyrir They lift us up where we belong. Kannastu við það? Það er úr Officer and Gentleman en þetta er æðislegt lag. Það er allt til að vera tilnefndur og vinna ekki. Hvernig lælið, hvernig rennur það þig út og hratt, hvernig getur þú verið vinur með vilja og vegi bratt, hvernig er viðhaldið samræðu svo glatt, þar sem allir þroskast, þá allt ein verður eins, og sem hvort það mun eiga þín hjartans sár, þú heyrir hans nafn. Við aukum og efnum vina þig. Á degi hverjum við ræktum og bætum okkur vel. Tónlistin mun þá líklega vara að eilífu. Þá er komið alveg dásanlegu lagi úr dásanlegri kvikmynd. Þetta er sem sagt The Young Girls of Rochefort frá 1967, annur frönsk söngleiki mynd, þar sem að
litir og fegurð og dásaleg bíómynd. Catherine Deneuve í aðalhlutverki og systir hennar, Danielle Dirieux. Ekki alveg með frönskunum hreinu. En og það sem sagt, við erum sem sagt með íslenska texta eins og það heyrðuð. Og 2 af þessum textum eftir Braga Valdimar Skúlason og svo restin 10 eftir pappa minn, Árna Ísaksson, sem var já, þannig að hann situr þarna. En þá kemur dásamlega lagið You Must Believe in Spring. Rólán seinsendin akra hugans fer þá hafa skallt í hugað vetur vorið ber því rósar leyndardóm sem í snjóinn rífur spor því öllur að það að þú trúa skalt á vor því tréð það einnig veit að það tekur laufin senn og auðar greinar sýnað vetur ríkir en frosinn fjalladraum freðin vatna skor því öflugur að það að þú trúa skalt á vor þú trúa þart á ást og treyst á hennar hnoss eins og blundarós sem treystir á vorsins koss hvar ríkir frost og snjór og allt því fór sem fór ef ekkert stendur það sem skrifað var á blað þú trúa skalt á vor og ást stendur það sem skrifað var á blað þú trúa skalt á vor og ást Við náum einu viðbót. Heyrðu, það dásamlegt lag, ein úr The Thomas Crown Affair frá 1968 og það vann Óskarinn það sama ár. En Michel Legrand lést 2019 því miður, en alveg fram að því þá var hann að spila með hljómsveitinni sinni út allt og syngja og mikið að semja klassík, hann fór aftur í það svolítið áttrætt. En já, ein. Takk fyrir okkur háskólatónleikar, Arnar Eggert, yndislegt að fá að koma. Líkt og regnbogi í myrkri, líkt og jörð sem enginn ann, líkt og ævi sem sóað, eða slóð sem enginn fann, eins og minning sem dofnar, líkt og mark sem enginn nær, líkt og málverk sem hulið,
líkt og hrós sem enginn fær, líkt og ljós sem hefur slokknað, líkt og leið sem enginn fer, líkt og leyndarmál sem gleymist, líkt og nafn sem enginn ber. Sit ég yfirgefin hér, ég ein með sjálfri mér. Líkt og tá sem hefur hörfað fyrir heillaríkri frétt, líkt og hugsjón sem fölnuð eða lausn sem ekki rétt, líkt og fárviðri sem slotar eða feilnóta í hljóm, líkt og fjall sem engum skýlir eða mjólkur ferna tóm, líkt og stef sem enginn leikur eða líf sem enginn ver, líkt og loforð sem svikið eða sorg sem enginn ber. Ligg ég yfirgefin hér, ég ein með sjálfri mér. Ég man óteljandi nætur, ég man óslökkvandi þrá, ég man óstöðvandi hjörtu sem eilíf vildu slá, ég man löngu gleymdan draum sem daginn hafði ræst, þegar dögunin var fegurst, þegar sólin skein sem hæst, þegar sælan virtist algjör, þegar sigurinn var minn, var ég síðust til að skilja að hann reyndist vera þinn. Því að lífið heldur áfram sína leið sem enginn sér, hann lagði aftur augun, sá hann andlitið á þér. Eins og regnbogi í myrkri, eins og ást sem aldrei brann, eins og æviskeiði sóað eða slóð sem enginn fann, verð ég yfirgefin hér og minn harm í hljóði ber. Ég verð ein með sjálfri mér.